Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no rov qab los ntsib kuv Hmoob cog xyoob cog ntoo dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj peb los saib peb cov tsev cog zaub na. Peb cov tsev cog zaub thiab hais tias peb cog dab tsi dab tsi dab tsi na. Tej laj lub tsev tej laj lub tsev yom. Sab tom no ces peb yeej ua tau ntev na sab no na, tab sis mas cov tshiab tom no yog rau lub tom no ces peb nyuam qhuav ua tau tiav tsis ntev no xwb na. Ces nyuam qhuav pib cog zaub cog khoom rau xwb na, tsis tau ua dab tsi ntau thiab yom. Ho cov qub sab tom no ces peb yeej ua tau ntev lawm. Kuv coj peb mus saib tej laj lub tsev yom, txhua txhua cov tsev no tias lub tsev twg peb cog dab tsi dab tsi rau na. Cov tsev qub tom no yog rau lub, ho cov peb ua tshiab no los yog rau lub, yam tag nrho cov tsev no yog 12 lub na. 12 lub tsev no ces yeej yog tau tsis tsawg thiab, yog tias yus cog zaub ces yeej txaus saib txaus zov thiab na. Coj peb los saib lub no yom. Lub no ces peb cog cov hom laj na. Cov hom laj, cov lus Hmoob hu tias puas hub no yom, puas hub. Lub no peb cog laib ntev tsawv no los peb twb de de muag peb phaum lawm thiab. Tab sis mas phaum no ces peb muab de muag tag lawm ces tseem tab tom rau chiv rau tshiab ces nyuam qhuav pib hlav zom zaws xwb, ntshe yuav yog peb plaub hnub tom ntej no ntxiv thiaj laib de. Rau qhov tias cov hom laj los yog tias cov puas hub no ces lub nyam no ces caij ntuj nag ces neeg cog tsis tshua laib yom, neeg cog tsis tshua laib ces kuj yeej yog nqi zoo kawg kiag na, nqi zoo kawg kiag lub caij ntuj nag no. Ces thiaj li a xais cog lub caij ntuj nag no. Tiag tiag mas cov tsev no yog tias muab cog cov no xwb mas muab koj ua nas ib nas ib nas, ib pav ib pav zoo zoo li no ces nws nqaim nqaim lawm na. Yog tias yuav cog cov no xwb mas tau yuav tsis laib ntau heev yom, tab sis mas lub nyam no nqi zoo zoo ces ho laib nqi thiab ces thiaj li muab cog rau de ib zaug no ces kuj laib me ntsis thiab yom. Nyuam qhuav muab txiav muag tag li no ces tseem tsis tau hlav, nyuam qhuav pib hlav zom zaws xwb, nyuam qhuav rau chiv rau ces pib hlav zom zaws xwb na. Tej zaum peb plaub hnub tom ntej no ces laib txiav pais muag thiab yom. Coob coob leej noog kawg li lawm thiab, cov phob qhab meb qhab cov muag khoom pem tab laj ces lawv yeej noog noog kawg tias lawv xav tau pais muag thiab no na. Ces kuv coj peb los saib lub no li no, peb mam li mus saib lub tshiab seb, saib lub tshiab seb yuav cog dab tsi thiab muaj dab tsi yom. Los peb sib cog mus saib ua ke na. Peb mus saib tau lub thib ob no yom, lub thib ob no no. Lub no ces peb cog taum na, lub no na, peb cog taum, peb cog cov taum ntev na, cov taum ntev no los lub caij ntuj nag, ntuj los los nag no ces neeg cog tsis tshua laib ces neeg toob kas cuav ces kuj yog nqi zoo kawg kiag thiab na. No na, peb cov taum na, peb cog taum nyuam qhuav muab de tag kis no tag lawm yom. Nyuam qhuav muab de tag kis no tag lawm zoo kawg kiag thiab na. Thiab nws kuj txi ntau kawg kiag li thiab. Cog hauv tsev no ces kuj tsis tshua muaj kab, tsis tshua muaj phab nyaj, tsis tshua muaj kab nws los tham lais ces kuj yog tias zoo kawg kiag thiab txi ntau kawg kiag li thiab na. Ib lub tsev no nws dav yog 6 mev ho nws ntev qhov no puag tod yog 24 mev na. Ces kuj yog ntev tsis tsawg thiab yom, kuj yog txaus cog tias kuj cog li no ces kuj laib ntau kawg kiag li thiab na. Kuj txi tib lub ntev thiab zoo nkauj kawg kiag li na. Ntev thiab zoo nkauj kawg kiag li. Kav no puag tom no zoo tshaj plaws li na, cov taum no na. Tab tom txi zom zaws li no. Peb twb de muaj xya yim zaus na, muag na. Ib zaug no ces yeej laib txog 10 tawm los, laib tsawg kawg ces yeej yog 5 los nce xwb na, laib tsawg kawg yog 5 los xwb na. Ib lub tsev no yom. Sab no los yeej ntom nkaus li no thiab xwb na. Kuj yog txi kawg kiag li thiab, tab sis mas nyuam qhuav ua li hais os, nyuam qhuav muab de tas tag kis no lawm. Cov no taum ntev yom, taum ntev lub caij ntuj nag no ces kuj yog nqi zoo kawg kiag na, yog leej twg cog tau, leej twg cog tau ces muag lub caij no ces yeej yog tau nqi kawg kiag. Tsis hais yam twg li yom, lub caij ntuj nag no ces yeej zoo nqi tag txhua yam li. Ntshe yog yus ua tsis tau xwb, yog yus ua tau ces yeej tau muag li. Tsis hais zaub, tsis hais nyuag taum, tsis hais nyuag txuj lom ub no, yeej zoo nqi tag nrho yom, lub caij ntuj nag no. Ces kuv coj peb los saib lub tsev taum li no xwb yom, kuv ho coj peb mus saib lwm lub tsev seb peb ho cog dab tsi dab tsi, muaj dab tsi dab tsi na. Hnub no ces peb cog taum li no xwb os. Los peb sib cog mus saib lub tsev tshiab seb peb ho yuav cog dab tsi yom. Lub tsev thib peb ntawm no peb cog zaub na, cog zaub tab sis mas peb muab cov zaub rho mus muag tag ces nyuam qhuav rov qab pib npaj khawb av li no yom, khawb av li no ces yuav rau chiv tshiab tso, peb yuav rov qab npaj cog zaub tshiab na, rov qab npaj cog zaub tshiab. Ntshe yuav yog li ib thiv tom ntej no ntxiv, plaub tsib hnub tom ntej ntxiv mam li rov qab laib cog lub no, rau qhov nyuam qhuav muab zaub muag tag tau peb hnub plaub hnub no xwb na, ces yuav muab av khawb ziab tshav li no ob peb nyuag hnub tso mam li rov qab cog tshiab no ces tseem tsis tau cog, tseem yuav npaj yub xwb ces ntshe yuav yog ob peb hnub tom ntej no ntxiv thiaj yuav laib cog. Sab tom no na, lub tsev no peb los tseem tab tom yuav npaj cog tshiab thiab xwb na. Lub no peb cog cov npaum lab phas yom, peb cog cov npaum lab phas, lus Hmoob hais tias zaub txwg ntses los zaub txwg theem na yom. Tab sis mas tej ntev ntev los thiab ces laus laus ces nyuam qhuav muab rho tawm tas thiab. Lub no xav tias yuav muab cog ib co taub rau no na, yuav muab cog ib co taub rau es yuav de ntsis muag no na. Tab sis paub tias cog rau seb ho yuav siv sij hawm ntev los luv li thiaj mam laib de thiab lauj. Hnub no ces twb yuav npaj cog thiab twb ua tau yub thiab yom. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib cov yub zaub yub taub no na. Peb saib cov tsev no tag tso yom. Lub txuas ntxiv no yom, lub txuas ntxiv no yog lub thib tsib na. Thib tsib no peb cog do thiab zaub txhwb na, cog do thiab zaub txhwb. Peb cog do thiab zaub txhwb, peb cov do tab tom nyuam qhuav tuaj nyuam qhuav cog li ob peb hnub no xwb ces nyuam qhuav pib tuaj pib hlav zom zaws xwb yom. Ho nas ne tsis tau muaj dab tsi no ces yog peb tseb zaub txhwb rau na, tseb zaub txhwb rau lawm. Zaub txhwb los yog lus Nplog lawv tias hom pob na yom. Nyuam qhuav tseb rau nyuam qhuav tuaj pib tuaj ntsuab vog no xwb na, nyuam qhuav pib tuaj ntsuab vog xwb. Ho nas no ces yog zaub txhwb na, twb tseb ces twb tuaj li no lawm, twb tuaj li no lawm tab sis mas tseem tsis tau loj tsis tau zoo de mus muag thiab yom. Ces ntshe yuav yog ib ob thiv tom ntej no ntxiv kom ho loj zog thiab ho zoo de mus muag ces thiaj li yuav laib de mus muag thiab. Lub no nas no los ib yam nkaus na, nas no cog do ib yam, cog do ib yam, nyuam qhuav cog xwb ces nyuam qhuav pib tuaj yuav pib loj xwb yom. Ntshe tseem yog tshuav ntev tsawv mam li laib rho mus muag. Lub caij no ces kim kawg kiag na, do thiab zaub txhwb na, tej nyuag txuj lom no los yeej kim kawg kiag li na. Yeej cog tsis laib xwb na, cog laib ces muag lub nyam no ces, muag lub caij ntuj nag no ces laib nqi kawg kiag os. Tab sis mas lub caij ntuj nag no ces yog tias yus tsis ua tsev li no cog, lub caij ntuj nag tsis ua tsev li no cog ces ntuj los los nag ces cog rau sab nraud xwb ces nag muab txauj txauj ces tsis zoo thiab na yom. Ces yus cog tsis tau thiab. Ces yog yuav tau ua tsev no rau no thiaj cog tau na. Tab sis mas cog rau hauv tsev no xwb ces kuj tsis muaj npa nham dab tsi thiab, kuj muaj qhov vov muaj qhov thaiv zoo zoo ces kab tej los tsis muaj ho nag los los tsis ntub ces kuj yog ua tau na. Txawm caij ntuj nag ntuj qhua los yeej ua tau ib yam nkaus. Peb cov do thiab cov zaub txhwb na. Ces kuv coj peb mus saib lub tsev tshiab seb peb ho cog dab tsi yom. Los peb sib cog mus saib na, saib lub tsev tshiab seb. Lub tsev tshiab no peb yuav cog dab tsi, muaj dab tsi hauv yom. Lub tsev thib tsib xwb na. Coj peb mus saib lub tsev thib rau na. Lub tsev thib rau nyob ntawm no na. Lub tsev thib rau no yog peb cog dib iab na, cog dib iab tab tom txi txi zom zaws na. Peb cog dib iab na. Cov no peb tsis yog cog tij npaj ces nyias cog nyias yom. Nas kawg nkaus tom no ces peb cog ua ntej no twb txi txi na. Ho no peb ho cog tom qab zog thiab, ob nas tom no ces ho nyias cog nyias tom qab ces cov no tseem me me aiv no na. Ces rau qhov tias cog ntau, nyias cog nyias li no ces thiaj laib de, ib co tag los tshuav ib co, cog nyias li no yom thiaj li tsis cog ua ke. Cog dib iab tab tom pib txi zom zaws yom, tab tom pib txi zom zaws. Ib lub no, ib lub no loj thiab ntev kawg kiag li na. Zoo nkauj kawg kiag li os. Cog hauv tsev no xwb ces tsis muaj kab ub no plev li na, ces zoo nkauj kawg kiag li na. Lub no mas zoo de mus noj kawg lawm thiab. Txi lawm ib lub loj kawg kiag no. Loj sab plaws li lub no. Loj sab plaws li. Nrog lub me me no thiab ob lub ua ke no. No na peb cov dib iab na, peb cog dib iab na. Kuj cog lawm ib qho ntau tsawv thiab. Tab tom pib txi zom zaws yom, pib txi zom zaws. Sab no ho, sab tom no ces cog tom qab zog ces nws twb tsis tau txi, nyuam qhuav pib tawg paj zom zaws. Tawg paj ib yam cov laus hais tawg paj ua quav nas zom zaws xwb na. Rau qhov tias cov dib iab no ces cog hauv tsev no ces nws tsis xam maj txi tau na, yog tias koj tsis pab xoom na, koj tsis muab nws pab xoom ces nws tsis txi tau os. Rau qhov tias nws koj cog sab nraud ces muaj muv thiab muaj no, muaj muv thiab muaj ntab los thiab muaj kab ub no los ntsauv lub paj ces nws txi tau, ho yog tias cog rau hauv tsev no ces tsis muaj muv tsis muaj ntab ces koj yuav laib pab xoom koj na, koj yuav laib de lub paj txiv coj los ntswg rau lub paj nyiam yom. Lub paj nyiam no ces nws yuav muaj ob lub paj os, lub paj nyiam ces zoo li no na, lub paj nyiam ces nws tawg paj tuaj ces nws yeej muaj lub txiv li no nrog na, nws yeej muaj lub txiv no nrog lub paj yom. Ho lub paj txiv no ces nws cia li no tawg lub zoo li no xwb. Yog nws cia li tawg lub zoo li no xwb, nws tsis muaj lub txiv, tsis muaj lub, ces yog hais tias koj yuav pab xoom no ces koj laib de lub paj txiv li no los yom. Koj laib de lub paj txiv li no los, ces lub paj nyiam li no ces koj yuav laib muab lub paj txiv coj los ntswg rau lub paj nyiam na. Koj yuav laib muab lub paj txiv, cov daj daj nyob hauv plawv na yom, cov daj daj nyob hauv plawv no coj los ntswg rau lub paj nyiam ces thiaj li tiv thiaj li txi na. Cia rau lwm lub sij hawm tso kuv mam li coj peb tuaj pab xoom thiab tias yuav pab xoom li cas yom. Rau qhov tias cov dib iab no ces nws lub paj nyiam thiab paj txiv nyias nyob nyias, nws tsis nyob ua ke ces nws tsis xam maj pab xoom tau ces nws tsis txi tau na. Ua ib yam hais tag los ntawd yog tias koj cog rau nraum zoov koj tsis cog rau hauv tsev no ces nws muaj muv muaj ntab muaj kab no coj los ntsauv. Lawv ya tuaj ntsauv ces lawv pab xoom rau yus na, tab sis mas cog hauv tsev no ces tsis muaj ntab muaj muv ces yus laib pab xoom ees na, nyiaj tag kis tuaj saib ces tawg pom lub twg ces pab xoom xwb na. Cov ua quav nas pawg lug no na, cov ua quav nas tawg paj daj vog li no tag kis no twb tuaj pab xoom tag lawm yom, tuaj pab xoom tag twb pom daj rhuv li no na. Cov no cov peb pab xoom tau peb hnub plaub hnub no na twb txi loj li no lawm, twb txi loj li no lawm. Ntxhov kawg kiag li thiab. Cog tau ntev tsawv no ces tab tom pib txi zom zaws yom. Qhov no mas cov ntsis no mas ib co puas nyiam noj yom, zoo li peb los peb kuj nyiam noj thiab, muab coj los kib noj los yog tias coj los ua xyaw nqaij noj mas kuj qab kawg kiag thiab na. Txi lawm ib lub saum no thiab. Rau qhov nyuam qhuav pib txi xwb na, nyuam qhuav pib txi ces peb nyuam qhuav de, xawb de lawm ib nyuag lwm thoob xwb ces nyuam qhuav pib txi xwb es tsis tau ntau. Cia ib ob vas thiv tom ntej no kom nws txi ntau ntau tso kuv mam rov qab coj peb tuaj saib. Nws txi tau ob lub no thiab. Tab tom nws ntxim qab na, nws cov zoo li no na, mos mos nws ntxim qab na. Nyuam qhuav pib txi zom zaws xwb os cov phooj ywg. Ntshe yuav yog ib thim ob thim tom ntej no kom nws tawg paj ntau ntau thiab nws txi ntau ntau tso yom. Cov no cov peb pab xoom tag na, peb pab xoom tag ces nws twb tiv lawm na, nws twb pib loj lawm yom, nws twb pib loj lawm. Los kawg nkaus tam no lawm. Sab tom no ces twb cog ua ntej ces twb loj loj kawg lawm na, twb loj loj kawg lawm. Ho nam tom no ces tseem me me aiv xwb, tseem me me aiv li no xwb ces ntshe yuav yog tseem tshuav ntev tsawv thiaj li mam yuav txi. Ntshe yuav yog ob peb thim tom ntej no ntxiv thiab. Thaum twg nws nce pib nce txog nrab los yog tias pib nce nto puag saum no ces nws yeej pib tawg paj pib txi mus li na. Nam no tseem me me aiv xwb, tab tom pib hlav mos mos xwb na, mos mos tas zog. Zoo kawg kiag li thiab na, mos mos tas zog li. Tawg ob peb lub ntsis diam nkaus yom, tawg ob peb lub ntsis diam. Cov no ces nyuam qhuav pib nce nreeg los zaws, twb tsis tau txog nrab los yog tias txog nrab thiab yom. Ntshe yuav siv sij hawm ntev tsawv thiab mam li txi. Tab tom ua cov paj zom zaws na, tab tom ua cov paj zom zaws li no ces ntshe yuav yog ob peb hnub tom ntej no ces nyob ua yuav tawg thiab. Tsob twg los ib yam nkaus tab tom ua cov paj zom zaws, tab tom ua cov paj zom zaws li no. Nws tsis zoo li cov tod, cov tod ces cog ua ntej ces twb txi txi lawm na, txi txi lawm. Cov dib iab no los kuj yog laib nqi thiab na, lub caij ntuj nag no ces ua yam hais puas tag ntawd, ntshe koj cog tsis laib xwb yom. Koj cog laib ces dab tsi los yeej zoo nqi tag li. Thiab qhov tseem ceeb mas cov txiv no nws hnyav hnyav yom, nws hnyav hnyav ces koj de me ntsis xwb ces twb tau ntau ntau twb hnyav hnyav ces kuj yog, yog koj cog ntau ntau li no ces kuj yog txaus de yeej txaus muag thiab na. Ces kuv coj peb los saib lub tsev dib iab li no xwb yom. Es peb ho mus saib lwm lub tsev seb peb ho cog dab tsi ntxiv thiab. Lub no yog lub tsev thib rau na, lub tsev thib rau. Kuv coj peb mus saib lub thib xya seb peb yuav cog dab tsi na. Es peb sawv daws sib cog mus saib ua ke os ib tsoom phooj ywg. No na, no lub tsev thib xya na, lub tsev thib xya no yog peb cog taum na. Peb cog cov taum ntev thiab na, cov no na. Peb cog taum ntev thiab. Cog taum ntev thiab ces coj peb mus saib na. Lub tsev taum no peb nyuam qhuav cog tau, nyuam qhuav cog tau 15 hnub xwb na, nyuam qhuav cog tau 15 hnub no xwb. Tab sis nws twb zoo kawg kiag lawm, nws twb pib nce los rau saum no na. Zoo zoo mos mos ntsuab xiab xwb na, nej sim saib zoo seb yom. Saib zoo seb nws mos ntsuab xiab no xwb. Tab tom pib nce los rau saum no lawm. Ces ntshe yog tsis ntev no xwb ces twb pib txi thiab na. Cov taum no peb siv sij hawm tsis ntev tab sis mas nws zoo ceev kawg kiag na. Nws zoo ceev kawg kiag. Lub tsev no peb nyuam qhuav ua tau xwb ces nyuam qhuav cog thawj thawj npag xwb na, thawj thawj thib kiag xwb na. Muab cog taum xwb ces cov av no ho tsis tau cog dab tsi ntau thiab ces tseem yog cov av muaj muaj chiv ces thiaj zoo li no na. Thiaj zoo li no. Twb pib nce nreeg los zaws yom, pib nce nreeg los zaws peb muab cov hlua no coj los pav ua nreeg li no na, coj pav ua nreeg li no ces rau taum nce. Tab tom nce los zaws na, thaum twg txi txi no ntau lawm no ces kuv mam rov qab coj peb tuaj saib na. Mam rov qab coj peb tuaj saib hais tias tsawg hnub nws mam li txi, cog siv sij hawm ntev li cas es thiaj yuav tau de cov taum na. No yog lub tsev thib xya yom. Tsev no peb cog taum xwb. Cov taum zoo kawg kiag li thiab, tas pib nce zom zaws. Nyuam qhuav cog tau 15 hnub xwb na, cog tau 15 hnub xwb. Twb nce yuav nto nreeg npua saum no lawm. Yog leej twg xoom cai xav cog los mus cog tau na, cog tau lub caij ntuj nag no ces hais txog nqi xwb ces yeej zoo tsis tsawm thiab na. Neeg toob kas ncua tshaj plaws li lawm. Yog yus cog tsis laib xwb lub caij ntuj nag no na. Yog yus cog laib taum, cov taum no ces neeg kuj yuav kawg kiag li thiab os. Yeej tsis txaus neeg yuav li thiab. Ces kuv coj peb los saib no xwb yom, lub tsev no yog tsev taum, lub tsev thib xya peb cog taum thiab na. Lub tsev thib xya no peb cog taum thiab. Kuv ho coj peb mus saib lwm lub tsev seb peb ho cog dab tsi thiab, thiab peb ho yuav npaj cog dab tsi thiab yom. Peb tsev taum na, tsev taum. Ib lub tsev no ces ua laib plaub nas xwb na, plaub nas xwb ces cog laib plaub kab xwb yom, plaub kab xwb. Ua ntau nas los yeej tau tab sis ho tuab tuab ces ho ntxhov ntxhov, nws hnub cov taum loj ces nws ntxhov ntxhov heev li os. Zaum no mas zoo nkaus li yuav nrug deb yom, zoo nkaus li yuav dav heev tab sis mas nws hnub cov taum loj nce saum no tag es ntxhov ntxhov lawm mas ub kev ti kawg kiag li os, mus tod mas twb mus nyuaj tsawv na. Es los peb sib cog mus saib lwm lub tsev saib yom. Lub tsev tuaj pem no yog lub tsev thib yim na, lub tsev thib yim. Lub tsev thib yim no yog peb tseem tab tom npaj tau cov nas no xwb yom, peb tsis tau cog dab tsi li. Hais tias xav tias yuav muab cog dib no na, yuav muab cog dib no ces tseem tab tom yuav npaj yub dib ces yuav cog xwb. Saib cog dab tsi, cog dib zoo li cas yom. Lub thib cuaj no, lub thib cuaj no ces peb kuj tsis tau cog dab tsi thiab. Tseem tab tom muab npaj li no cia xwb na, npaj li no cia. Yuav cog cov taub, cov xwb kuab no yom, yuav cog xwb kuab no ces tseem tsis tau laib cog thiab. Ntshe yuav yog ob peb hnub ntxiv. Tseem tab tom ua ib yub xwb na, ib pliag kuv mam coj peb mus saib cov yub seb peb ua li cas na. Lub no yog lub tsev no yog lub tsev thib 10. Lub tsev thib 10 no peb tseem nyuam qhuav maj npaj tau li xwb na, tsis tau cog dab tsi li no. Yuav muab cog zaub thiab no, yuav muab cog zaub thiab ces ntau ntau lub ces ua tsis yeej li thiab na, ntau lub ces ua tsis yeej li thiab ces wb mam ua ib lub zuj zus xwb ces tsis tau laib cog dab tsi li yom. Lub thib 11 no los ib yam nkaus thiab. Lub thib 11 no los muab npaj cia xwb tsis tau cog dab tsi li thiab. Yeej cog zaub ib yam xwb, tsis cog zaub ces cog dib xwb na. Lub no na, lub no peb cog dib na, peb cog dib. Cog lus Hmoob hais tias dib pag yom, dib pag. Dib pag cov dib tsw tsw qab ntawd na, cov dib tsw tsw qab ntawd. Peb cog dib pag. Peb cog tau tsib rau hnub no lawm na, tsib rau hnub no lawm ces twb pib loj lawm, pib loj lawm. Cov no cov dib pag uas lawv muag kim kim na, tib lub qab qab na, es nws loj lawm es nws sab nraum daim tawv nws txaij txaij zoo nkaus li nrib pleb no yom, ua ib kab ib kab ua pleb ntawd. Lus Hmoob tias dib pag no yom. Cov dib no ces leb nqi kawg kiag li thiab. Kuv twb tso ib zaug thaum peb de de cov dib nej saib yom, yog tias leej twg ho tsis tau pom los ho nkag mus saib hauv thiab hais tias cov dib peb cog no yog cov zoo li cas, es lub zoo li cas yom, cas ho leb nqi ua luaj yom. Cov dib no ces muag ib laus xwb 25 phav kij na cov dib na, yeej yog leb nqi kawg kiag. Peb nyuam qhuav cog lawm tsis ntev no xwb twb pib loj na, twb pib loj lawm. Mos nyoos xwb na, yog siv sij hawm ob peb lub hlis na, yog txog kiag thaum de ces yog peb lub hlis thiaj yuav laib de na. Cov dib no siv sij hawm ntev tsis tsawg yom, siv sij hawm ntev tsis tsawg. Ua yam lawv hais os, qhov tias khoom twg tau tau nqi ces yam ntawd yeej ua nyuaj yom, yam ntawd yeej ua nyuaj. Peb nyuam qhuav cog xwb ces tseem yuav npaj ua yub ntxiv cog rau cov tshiab nrad yom, cov tshiab nrad. Lub tsev no yog lub tsev tshiab es nyuam qhuav ua tshiab kiag xwb na, nyuam qhuav ua tshiab kiag xwb ces yeej tsis tau cog dab tsi li na. Ob tsob no los yeej mos kawg kiag li thiab. Mos kawg kiag, mos nyoos xwb na. Tsis hais tsob twg los yeej ib yam li yom, mos nyoos ib yam xwb. Nyuam qhuav cog xwb na. Cia lwm hnub loj loj no ces kuv mam li rov qab tso peb saib dua yom. Tso peb saib hais tias muaj hmoov no hnub ne nws ho zoo li cas, thaum nws txi lawm ne nws ho siv sij hawm npaum li cas yom. Qhov no peb cog li plaub thiaum li no thiab xwb yom. Ib lub tsev no ces yeej ua li plaub thiaum xwb na. Ces cog li plaub thiaum xwb. No tab tom mos mos na. Ces tej zaum ib ob hnub tom ntej no ces peb mus txiav xyoob los ces peb yuav ua nreeg yam li cov taum nrad rau os. Ua nreeg yam cov taum nrad rau ces tej zaum nws yuav pib nce nreeg thiab. Nws yeej hlav mos kawg kiag li thiab na, yog hlav mos kawg kiag ces tej zaum nyaj ob peb hnub tom ntej no ces yeej yuav pib nce nreeg thiab ces peb txiav xyoob los tso yuav cab nreeg rau na. Yeej yuav siv sij hawm ntev tsawv thiab twb yuav laib de. Ntawm no lub tsev no lub tsev thib 12 na. Lub tsev thib 12 ces peb cog dib thiab xwb. Peb cog dib thiab, tseem yuav npaj cog rau lwm lub thiab na. Peb cog dib na. Lub tsev no tsev thib 12 lawm yom, lub tsev no ces lub tsev kawg nkaus lawm. Es kuv ho coj peb mus saib lub tsev peb ua yub zaub yub dib seb peb zoo li cas yom. Peb sib cog mus saib ua ke na, hais tias vib thi ua yub zaub yub dib ne peb ho ua li cas peb ho tso li cas yom. Peb mus saib ua ke. No na, lub no na, lub no yog lub peb ua yub zaub yub dib yub taub no yom. Peb ua rau lub no. No kuv coj peb mus saib seb peb ua li cas na. No na, peb cov yub zaub na, cov yub zaub, cov no yog cov zaub phav xab lav yom, zaub phav xab lav tab sis mas tuaj tsis zoo ces thiaj li zoo li no xwb na. Ho cov no cov yub zaub, yub zaub paj na, yub zaub paj yuav ua kiam cog nrad cov tsev nrad. Tab tom tuaj li no lawm na, tab tom tuaj li no ntshe yuav yog peb plaub hnub tom ntej no ntxiv ces loj zog no ces cog tau na, cog tau lawm. Ib co nyob saum no thiab na, ib co muab dai li no nyob saum no. Cov no yog yub taub na, cov no na yub taub. Npaj cog nram cov tsev puag ta tej laj lub tsev kuv hais peb nrad na. Cov no yub taub. Ho cov tom no yog yub xwb kuab na, cov txiv xwb kuab na yom. Cov no yog cov yub xwb kuab. Yub xwb kuab ces, yub xwb kuab no ces yuav npaj cog rau lub tsev uas tag kuv hais nej nrad na. Cog xwb kuab nrad, tab tom mos mos ntag. Tej zaum tsis ntev no ces yuav zoo cog thiab na, nws twb pib hlav nplooj lawm thiab. Cov hauv no los yog yub zaub ib yam thiab yom. Yub zaub ib yam thiab. Cov yub zaub no ces yog ua xwb ces cog hauv tsev ces cog muaj ntsis tuab thiab ces yuav laib ua ntau ntau li no na, ntau ntau li no. Ob daim hauv no yog cov phav xab lav, cov zaub noj nyoos ntawd. Ho tag no cov no, cov tom no thiaj yeej yog zaub paj tag nrho xwb na. Thiab mus rau ob daim saum no thiab. Cov ntsuab vog tom no ces yeej yog zaub paj tag nrho xwb na. Ua ntau li no los nyuam qhuav cog lawm ib lub tsev xwb yom. Rau qhov tias cov zaub no cog muaj ntsis tuab thiab, ces nej yeej paub tias cog zaub ces cog li cas yom, tuab li cas ces yeej laib sim no ntau thiab ces peb cov nas los yeej loj thiab yom, ces yeej yog sim ntau kawg kiag, ua ntau kawg kiag na ho. Taub thiab xwb kuab ces ua me me li no ces twb cog puv tsev na, ua me me no xwb ces hauv tsev twb cog tsis tag rau qhov tias cov no nws hlav ntev ntev yom, hlav ntev ntev ces koj cog sib sib rau hauv xwb ces lwm hnub yeej hlav los thoob tag koj lub tsev hauv li na. Ces ua ob daim ob phab thaj li no xwb ces yeej txaus cog lawm yom. Ho zaub ces nws tsis hlav li ntawd ces koj ua me ntsis xwb ces tsis txaus cog, ces koj yuav laib ua ntau ntau li no txaus cog. Ho ob daim los yog ob phab thaj nyob hauv qab no yog cov Hmoob cov zaub txwg ntse los yog tias npau lab pha yom. Npau lab pha. Cov no ces peb tsis yog ua yub os, cov no na, cov no peb txiav, peb txiav cov ceg na, peb txiav cov ceg coj los txhos kom tuaj cag ciaj peb coj mus cog tshiab xwb na. Cov no na peb tsis yog ua yub os. Peb twb txhos tau ib thiv ntau yuav los ob thiv no na, twb pib ciaj lawm na, twb pib ciaj twb pib hlav, twb pib hlav zom zaws na. Tej zaum tshuav ob peb hnub ntxiv ces laib coj mus cog thiab. Ua nyuaj kawg kiag li thiab na cov no na. Es kuv coj peb los saib saib li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Cia rau tej thaum peb cov zaub cov khoom ib nyuag loj zog thiab ho muaj qhov twg zoo tsom rau peb saib los kuv mam rov qab tsom rau peb saib dua yom. Es ua tsaug nej lub sij hawm uas nej ho nrog nrog kuv los saib saib txog lub sij hawm kawg nkaus no yom. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov nej txhob hnov qab pab like thiab subscribe rau kuv yom, kom kuv ho muaj siab tso lwm daim video rau peb saib thiab txhawm rau qhov nej ho tau saib kuv cov video tshiab tom ntej no thiab yom, uas kuv yuav tsom rau peb saib ntau ntau lawm yav tom ntej no hais tias peb ua zaub ne peb ua li cas hauv cov tsev no yom. Cov tsev no yeej peb muaj ntsis tsawg leej ces peb yeej saib tiag tiag no, saib tiag tiag thiaj li yuav tag thiab yom. Ces yeej hauj lwm ces yeej ua tsis txawj tag li. Tsev no ces yeej yog cog tag rho muag tag ces rov qab khawb cog dua xwb yom. Ces coj peb los saib saib txog li no xwb. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Ua nej sawv daws tsaug.